Ona le tele lava nisi o aoga e leai ai le grants ma vaega uma, lea lava e fesootai mai ma talanoa atu pe a faapea na e te susu ane i susuga ia i le tatou kamupani o le PSL, pe a faapea foi la o lea ua maua lou avanoa, ia e te e te susu mai ai i tulaga o i ai fonotaga. Aua e le umi lava ona tapena le tausala, ia ona e toe afio toe susu foi laia o oe, a lea ua alu atu le kiliva, ia ona o lea e tele foi lava nisi o auaunaga ma nisi o vaega o lo o mafai ona taunuu foi o lea faatoa fai taunuu, ia e aoga mo le tatou motu i le tulaga lava o tau aoaoga. E le gata foi la i lea, a o nai aufaipisinisi, o i latou o nai susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, ia o ekalesia, o komiti, fono faavae o i latou uma, a faapea e le o faamalieina pe o lea tou te le faamalieina i na le auaunaga a le tatou kamupani na le PSL Salelologa, ae a faapea e le tou te fia afifio mai ma fia tilotilo lava foi, ia pe tou te fia matamata foi i le tausala, a Fono, aua o le isi vaega lea, o la e fia omai lava. Pei ona i ai le avetaavale sa, po o le Aso Gafua, ia sao, o le Aso Gafua, Aso Gafua ua mavae, Aso Lua, sa ou oso mai totonu o le avetaavale, le taavale na mai tai o Matautu sau i, momoli ai au i o i Malie i le mea sa fai ai lau, au, lau, lau taavale. Ae fesili mai loa po o au tonu lea lea i luga le, le leitio. Ai e faalogologo pea, faalogologo pea, a lea faatoa vaai lea i le tausala. Fai mai na alu atu faatau lana TV, o lana ea malulu, nisi o ana oloa, ae le i vaai lava i le tausala. A lea la faatoa tilotilo le tausala ina ua ma o le taeao, o le, le afiafi, na faatau laia o ma asikulimi. A, ona o le vevela tele o le aso lena, ua na fai mai na susu atu o le, o le, o taeao foi Aso Gafua na, o le special na alu ai le tatou TV ma tatou ea malulu, lea na oo atu ai. Ae ona e oo atu, fai mai na fesili tausala, ae fai mai o la e pisi. Ai o le taimi lena o lea ou te alu i tua i aoga ma tulaga, ae mea sili na ma, ua ma, ua ma feiloai ma le, ma le afioga. Ia, na ou faafetai ai foi la e, o le mea lena na tulaga e, o le aoga o le ta polokalame ma le ta faasoa. Ona o lea e faafofoga mai latou uma, latou uma toatele paia ma le mamalu o Samoa, e le o faapitoau na o aoga ma Matagaluega a le Malo ma pisinisi tumaoti. Leai, o le polokalame lava ia a le tatou kamupani ma le tausala ma le Talofa Samoa, e alu i so o se vaega uma na ua e fesili, ae alu atu foi taumafai lava ina ia maua le tausala, fesili mo le tausala, maua le faamama-avega, maua le pau, maua le discount, ae faamolemole e le mafai ona e alu ma amo le tausala, pe te alu ma ave le tausala i lou maota po o lou laoa, pe ave i fea po o fea le mea leaga e leai. O le tausala lava ia e tuuina atu le auaunaga ma avatu le ma avatu faalauiloa ma faapitoa ma faafagofago atu pea ma tuitui atu pea le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu i vaega o lo o faapea ona faagasolo ai. Lea la a faapea fai lau faatau $30 agai luga vai, na o le $30 lava ae maua atu ai lau 170 po o lau $200 e fai ai fesoasoani aua le cash power, o le toanai o le aso maliu, ia aua e uma loa foi ni tatou faamanatuina puapuaga a le faaola, ia faamanatuina foi laia o tatou puapuaga. Oi, a Fono, e i ai ni ou puapuaga e se mai puapuaga a le faaola, po o ni ou mafatiaga. E tele puapuaga. Te tulaga ia na, aua o puapuaga a le faaola, o puapuaga, le paia ma le mamalu o Samoa, o puapuaga a le faaola o lo o i ai, o lo o tatou faamanatu nei, ae taatia ou oe puapuaga, faitalia lava oe ia ma ou puapuaga. A o nisi na oloa o lo o tuuina atu i luga o le tatou a Fono, pe a faapea o lo o i ai i luga o le tatou upega tafailagi, nisi o tatou oloa ua tuai taunuu, na ua i luga o le tatou Facebook page a le Business System Limited, te susu ane, tala ane o ao, ia na le feiloai, faasolo lau tilotilo ma lau matamata, ia aua nisi o vaega e moomia, ona e meli mai laia pe te fesootai mai foi, pe te valaau mai foi, ia e tulaga e o le fia faamanino atili ma le fia faamalamalama atili, ia o lea vaega. E a Fono? Manaia. E le gata ina fai lau faatau $30 pe sili atu, ia ae agavaa ai i le tonu o le sei. Ia, ua e mautinoa lava, ia, e tatau ona maua e oe se tino i tupe e $200, lea pei ona saunoa i ai le tausala i lenei taeao. Ae manaia, manaia ia tatou oloa aoga, na e pei ona tuu atu i luga o le tatou live i lenei taeao. e fai ai lau filifiliga. O nisi na vaega lea ua toe fia faaopoopo atu i ai, ae na amata mai le tatou promotion nei i le aso 24 le masina. Oi nei, e amata i le aso 24 masina nei. Masina nei o Mati. Ae taualuga i le aso 12 o Aperila. Ia, a o lea tilotilo atu, ia e fai le tatou sei i le aso 11. Ia, se i toe faamanino se taimi ua leaga lea e tuai na tapuni le avanoa, ae pei ou te iloa le pe te uma le 11 ma fai lava ma le tatou sei. Ia, o a nisi vaega e toe fia faaopoopo ai le tausala? Ia, ua o le tulaga lea pei ona e saunoa, lea e faamanino mai o le aso 24. A, e amata la le vaiaso fou i le Aso Gafua. A lea ua tapisa, tapisa, tapisa atu ai ia le fofoga foi o le tatou leitio nei, Susuga ia Fono, ma au nei le tausala, ia i tulaga o lo o i ai le tatou faailoga. Mo lou silafia, aua ne i e faapea, ae a tele lava lau faatau, e i ai lava le isi faailoga po o le isi lava meaalofa faapitoa lava le tausala, ia e avatu mo oe, pe a faapea na e tele lau faatau ma e alu atu e ta te feiloai, a mea o lau faatau lea, a mea ua fia laulau, faamoe, fia nofoa ma tulaga uma faapena. O le meaalofa la, o le fusi a le tausala ia te oe, a Fono. E a manaia le meaalofa lena Manaia tele, O le manaia fusi tele. ma le opoopo ma le sogi atu o le tausala ia te oe, a mea o lea ua tele lau faatau, pe a faapea na, ua le maua lou avanoa e te manumalo ai i faailoga o le tatou sei e lima. Ia, ae te susu atu pea lava oe ia pe a faapea o na e te fuafua, o le a sau faatau o TV, pusa aisa, ma a vaega uma tulaga o electronic devices, ia home appliances, kitchen appliances, ia o i tulaga o tau mea aoga le whanau, o i le tulaga o mea tau ofisa, tulaga tau o kesi ma nofoa malaulau, vaega uma e masani e te fia moomia, ia, te fesootai atu pea, ua nā o loo faaauauina pea tulaga o i ai le tatou faamati special, ia aemaise foi tulaga o i ai auaunaga lautele lava ia, ma auaunaga masani a le tatou company, BSL Taufusi, BSL Lotopa, aemaise foi tatou BSL i le Motele Salafai. A o faafofoga mai ai le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, a o taupati mai ai, ia i le ogatotonu foi o lenei vai, o lenei masina, a o le amataga o lenei vaiaso, ia i feau ma galuega, tiute ma faiva, o lo o faapea ona tatou galulue ai ma totofi ai tatou. Pe o le tulaga lena fia oo lava i ai se faamatalaga. Le isi lava auaunaga o lo o tatala pea lava e tulitamoe atu pea toatele, o le tatou photo, o le tatou photocopy center. Aua e le gata la i o puega ata ma tulaga uma faapena, photocopy, printing, scan, le gata foi lea, o le auaunaga la o lo o ofoina atu foi o tatou BSL i Lotopa. Ia o lo o i ai le auaunaga na pe a faapea e mamao lou tuli mai i nei i Taufusi. Ae o vaega uma lava, tatou vali permits, o auaunaga masani uma lava, so o se vaega e tulaga ua oo uma lava i ai tausala. Ia o na ua faamanino atu i lenei taeao, ona ou te talitonu e fai foi sina pisi o tausala i lenei vaiaso, aemaise foi lenei aso, tulituli lava tulaga o tatou aoga ma Matagaluega a le Malo, ia i paaga masani ma totino foi le tatou kamupani, ona ua siliga taliseu foi le susuga ia Lalovi ailoga a taunuu mai, ae talitonu e toe faamanino atili i le vaiaso fou pe aulia i le ola ma le malosi. Se vagana ua i ai se vaega e fia saunoa i ai Fono, a o se vaega foi e fia faafesiligia, ia ona ou toe faamaea atu ai laia nisi o vaega mulimuli. Malo saunoa, leai, te iloa ia, ko ia faamalamalama loa e le tausala le tele o vaega e ese le manino, manaia foi e tutusa ma le uso ia Lalovi. Ma ou te iloa o le tele o le tatou oloa lea ma le tatou faapitoa mo le tatou promotion nei, le gata i tulaga tau electronics, ia faapena foi oloa mo le umukuka, ia aemaise o isi vaega pea nei, tatou pusa aisa ma tulaga e uma faapena. Tana le foi o tatou ea malulu e na lavea foi i le saunoaga a le tausala. Ui o lea, leai se isi vaega, lafo atu pea ia te oe le tausala po o a nisi vaega, ia e fua foi i lou taimi ma le tulaga o le pisi o lo o i ai tatou. Ia, faafetai lava Fono. Ua pei o le tulaga na a manino lava le avega o se feau ma se faamalamalamaina o se mataupu, ia aemaise foi o faalauiloa ma faapitoa a le tatou kamupani. Ou te le iloa po o le a foi le mea o le ala ai foi ona gulu, o le ala ai foi ona tau le manino ia aafiaga o ia tulaga pe te afio atu ai ma susu atu ai. A faapea e te toe fia manino atili, susu atu i Taufusi. Ae toe fia manino atili o ia latou o Alaala ma Papaalu mo Tele Salafai, susu ane i Salelologa ia Asenati. Pe te fesootai sao mai foi lava ia te au i le numera, na ua toatele nisi ua meli sao mai lava i luga o le upega tafailagi po o le Facebook page a Tausala, o le Facebook page a tatou BSL, ia ma i latou i luga o upega tafailagi ma imeli, tatou te fefaasoaai ai foi, aumai, avatu, ia ina ia tatou taumafai lava ia, aua o le tulaga lava ia ma le naunautaiga a le tatou kamupani, ia ma le aufaigaluega, ina ia faamalie atoatoa ia lou manaoga i lau seleni o lo o faapea ona faaalu, aemaise foi o le auaunaga ma le tautua ia a le tatou kamupani foi i vaega eseese amata mai lava i Matagaluega a le Malo, pisinisi tumaoti, kamupani, ekalesia, afioaga taitasi, fono faavae, seia oo lava ia i aoga, aoga tumaoti, aoga ekalesia ma aoga a le Malo, ma le lavaloa ma i latou uma, pisinisi laiti, feoloolo ma pisinisi tetele, ma i latou uma lava le mamalu o si o tatou atunuu. Ae le gata foi lea, o i latou o lo o faapea ona asiasi mai foi i atunuu mai mo atunuu mai fafo, o tatou o aiga ma e o lo o asiasi mai, uma loa, uma loa le faalavelave ua o le a le mea ua i ai le seleni ua totoe mai le maliu o le toeaina ma le lomatua, ia vaai loa po o le a se isi vaega e manaomia o le tulaga o le aisa, TV, ea malulu, po o a nisi vaega, ia aua vaega uma e faaaoga i ai le seleni ona e manatua laia le tausala. Ia aua e le aoga foi toe tufa a fono. Masani tele outou faa-Samoa e uma loa tufa tulaga o le seleni, aua e le pule ai le tausala. Aua tulou lava lenei taeao, ae lelei lava le aumai, aua o i e pine ai foi le maliu o le toeaina. A faapea o la ua maliu le toeaina, a la e soifua le loomatua, ia la e maua, a faapea ua faataotolia tulaga o le malosi o le tino ma tulaga, la e i ai moega mo hospital beds, i ai ma le ea malulu e faamalulu ai le toeaina, ia le loomatua, ia po o le toeaina foi, tulaga faapea, ia ma sana TV, ia ma le TV ma le auvaega ia e nofo e vaai le loomatua po o le toeaina foi, pe a faapea ua lea ua vaega o lo o faapea i tulaga o maliu ma vaega faapena. E le gata foi lea, o lotu faleaiga. Uma lava saofai ma tulaga uma faapena, o atu mai laulau ma nofoa, aua e uma saofai, toe o, toe mai foi fai nisi saofai ia Iuni, toe o, toe mai foi fai nisi saofai, e uma nei tausaga o fai saofai, a la ua i ai nofoa ma laulau avatu i nei ia tausala. Pei o tulaga na o le tau faamanino atu lea o lea vaega, ma lotu faamanatu, ia na o ala e o mai fai mai, e, talofa e, ia ua matou toe man, matou toe o mai lava ona o le tulaga o lo o i ai ia le auaunaga po o i ai lava auaunaga masani o le tulaga o lo o i ai tatou laulau ma nofoa ma vaega uma, aua lotu faamanatu, ia ma faalavelave faaleaiga, aemaise ekalesia. E a fono. Ia ae ona o le manumanuga tatou taimi, fai lava se pisi o tausala. Ia ae faafetai tele lava mo lou avanoa lenei taeao. O le numera o tatou telefoni, o le 51278 numera mo Salafai. Mo Asenati, ia fesili ane ai le tatou auaunaga masani, latou uma o Lala ma Papaau le motu tele Salafai, susu ane ma tala ane au. O i tatou BSL Lotopa, o le 23414. Ma le tatou ofisa autu, o le 23434, 28074, ma le 30452. Ia, pe te fesootai mai nei foi susuga ia Pekina, o le susuga ia Nigel, susuga ia Ano, mo le aufaigaluega, ia po o au nei le tausala, ia e te fia manino ai, aua te popole leaga e mamao ai tua le potu e i ai le tausala, ia o le potu foi le tausala, ia o la e malamalama le potu o le tausala, e le o se potu pogisa. E le o se potu pogisa o lo o nofo le tausala, o potu malamalama. Ia e tou te o atu ai faatoai atu ai tou mataupu ma fesootai atu ai i tulaga e moomia ai le auaunaga, aemaise foi o le a tauala mai foi i o tatou faalauiloa ma faapitoa. Ia, a o le tatou polokalame na faamalulu atu foi Samoa i lau faafofogaaga ma lau silasila ma lau maimoaga i luga o le live a le Talofa Famo, aemaise foi le live a le tausala, a so o se vaega o lo o faapea ona taaligoligoa mai ai le leo o le tausala. Ia, o se upu foi ua lafo i le taimi ua sola, o se faamatalaga foi, a o se aga foi, ia, ua le tautamalii i lau faafofogaaga, pe ua osiosia ai foi ia finagalo ma manatu lenei taeao. Ia, o te asuasu lava pea vai malu i puega a fono. E le uma lava vai ona asuasu e asuasu atu pea, ia ma faamalulu atu foi le tausala, faalalolalo atu foi pea faapea ua i ai se upu ua paopapa i lau faafofogaaga. Ia, ae alofa mai le alii ma ona aao alofa ia i tatou, faatasi mai foi lona mana ma lona agaga paia, ia i tiute ma faiva, feau ma galuega, ia tofiga taitasi, ia ua valaauina i tatou, ia i lona alofa ma lona agalelei, tatou tausinio ai pea i lenei lalolagi le tumau.